Los ingredientes que vamos a ocupar para hacer el pan de muerto son los siguientes. Van a ser lo de 3 barritas de mantequilla. De una vez la voy a poner a derretir. La voy a meter al microondas por 1 minuto. Y lo que vamos a necesitar también va a ser lo de 6 tazas de harina. Aquí hay 4 y aquí hay 2. Una leche condensada, una lata. 5 huevos, 2, 4, 5 y 5 yemas. Aquí se me reventó una, pero son 5. 2 cucharadas y media de levadura en polvo. 2 cucharadas de concentrado de té de azahar. Si ustedes tienen esencia, también le pueden poner media cucharadita. Voy a ponerle lo de 1 cucharadita de anís en semilla. Vamos a ocupar también lo de media taza de agua. Bueno, lo que vamos a hacer es que aquí voy a poner lo de 1 taza de harina. Una taza. De las 6 que tenemos, nada más voy a ocupar ahorita una. Ahí está. Ahí está una taza. Ahora vamos a poner la levadura. La media taza de agua tiene que estar tibia. Vamos a poner la levadura. Le vamos a revolver. Que se disuelva bien. Porque miren, luego queda así. Va a empezarse a hacer burbujas. Eso quiere decir que está bien la levadura. Dejen, voy a poner aquí en el iPod a ver si se logra ver. Ahí está. Ahí. Levadura, azahar. Aquí están las otras 2 tazas de... Vean cómo ya se está disolviendo todo. Le ayudan un poquito. Donde estén haciendo el pan tiene que estar caliente, tibio, no tiene que hacer frío. Si pueden, tienen que apagar el aire frío para que se mantenga el calor, para que su pan quede más esponjadito. Vean, ya está disuelta totalmente. Ahora aquí en la taza de harina vamos a incorporarla. Y vamos a mover. Esto lo vamos a dejar 15 minutos reposando. Aquí vamos a meter las manos. Se las lavan bien. Dejen, termino de amasarla y ahorita les muestro cómo va a quedar. Bueno, miren, la saqué del topercito. Ya me lavé mis manos. Entonces hacen una bolita. Aquí está la bolita. Ahora ya está empezando a fermentar. Me pongo tantita harina en la mano para despegarla y poquito aquí en esta. Acá está. Y la vamos a poner aquí en
en el traste otra vez y la vamos a dejar reposar ahí unos 15 minutos. Ya está subiendo, se siente luego. Dejen, cierro aquí el Facebook. Ahora la apartamos y vamos a hacer lo siguiente. Vamos a poner el resto de harina, que serían los de 5 tazas. Vamos a poner con cuidado. Ahí está. Mira, aquí está. Y vamos a hacer un huequito aquí, lo que llaman una fuente. Esto es para que no se nos vayan a salir todos los ingredientes. Pero si ustedes no quieren hacer esto, lo pueden batir todo en un traste, en una tina o una bandeja. Y ya después, aquí le vamos a incorporar las 5 yemas, el concentrado de azahar, el anís en semilla, la leche condensada, Primero la leche condensada, toda la latita. Pásame esa cuchara roja ya. Le sacan bien. La leche condensada. Ahí está. Ahora vamos a incorporar los 5 huevos enteros. Todo debe de estar a temperatura ambiente para que sea más fácil de trabajar la masa. Pueden hacerlo también en... Aquí ya se va a salir un poquito, vamos a ponerle más harina. En una batidora, pero siempre es mejor hacerlo con la mano. Es un poco más cansado, pero va a tener mejores resultados. Entre más ustedes jueguen con la masa, más van a tener un pan más suavecito, más esponjadito, más rico. Entonces ahorita vamos a ir batiendo poco a poco lo que es todo lo que tenemos aquí en el centro con la harina. Poquito a poquito vamos a ir jalando. A mí a veces esto sí se me cae, pero si tenemos paciencia no se nos va a caer. Parece un volcán, ¿verdad, hijo? Así. Poco a poquito. Muy bien, ahora es la otra tarea. No, termina la tarea y ya sales a jugar, si no, no. Luego, aquí es de que tienen que meter las 2 manos. Es imposible que uno no se ensucie la ropa. Tienen que ponerse va a haber un mandil. Vean cómo ya se está integrando la harina. Y ahorita que terminemos de amasar, la vamos a dejar reposar 1 hora. Y ya después vamos a cortar el pan, las bolitas para el pan, del tamaño que queramos. Esta va a ser una receta, o se puede decir que es una de las que me gusta. Mi hermana la preparó también esta. Nada más que a ella, esta vez que hizo, dice que no se dio cuenta y tenía el horno muy caliente. Se le olvidó bajarle la temperatura y el pan se le arrebató. Arrebatar es de que se coció rápido, pero nada más lo de encima, y lo que quedó crudo fue todo el centro. Ok, la canción. Aquí me faltó la mantequilla, la tengo en el microondas. Les digo que ando toda distraída. Cristian aquí me anda, hable y hable y hable.
quiere salir a jugar, pero no le doy permiso. Entonces miren, aquí está la mantequilla, todavía la podemos incorporar. Aquí vamos a incorporarla poco a poquito, así, poco a poquito. Un poquito de harina, y hay harina. No dejo salir a Cristian a jugar porque no ha hecho toda la tarea. Y primero tiene que hacer tarea y después salir a jugar. Pero como los niños le andan toque y toque la puerta, pues más se chifla este niño para salir. Aquí donde estoy trabajando yo es un espacio muy pequeño. Muy pequeño, la verdad. Pero sí se puede. Nada más el chiste es tener mucha paciencia y las ganas de hacerlo. Aunque muchos han de decir, pues ¿para qué hacer pan si mejor lo compro, ya lo venden hecho? Pero como que siempre es más satisfactorio que uno lo haga. Más sabes que tú lo hiciste. Ahí está. Vean, no se me hizo tanto reguero. Ahí está. Vamos a seguir así, todo. Aquí tengo más harina. Ahí está. Ahora sí ya está todo. Entonces voy a dejar de grabar un momento para incorporar bien todo. Yo aquí tengo una espátula para poder ir recogiendo todo lo que está aquí. Así, para que no se me quede nada aquí de harina. Bueno, dejen termino y ahorita les muestro. Bueno, miren, aquí ya está bien amasada, tiene bastante mantequilla. No me he lavado las manos, todavía las tengo así. No se pega en la mesa. Entonces me estuvo ayudando con la espátula. Y ya que la amasaron bien, unos 5 minutitos que se incorpore todo, ya vamos a poner la levadura que tenemos aquí aparte. Vean, ya se dobló su volumen. La sacamos. Vean cómo se ve. Aquí está. Como que esto es señal de que va a subir muy bien el pan. Y ahorita es donde, como dijera mi mamá, viene lo bueno. De que tenemos que amasar y amasar. Si les llega a hacer falta harina, que sienten ustedes que quedó muy aguada, que se les pega en las manos, van a agarrar harina y se van a poner y van a ir. Pero no pongan mucha porque si no el pan les va a quedar duro. Pero con los ingredientes que les estoy dando, no tienen que ponerle ni quitarle. Nada. Les va a salir muy bonito su pan. Y tienen que jugar con la masa lo más que puedan. Se van a cansar. Esto tienen que hacerlo unos 20 minutos. Y azotarla. Agarran la masa, la levantan y como que le hacen esto hasta arriba. Entre más le peguen es mejor. Y ahorita van a ver cómo va a quedar la masa. Hagan de cuenta que estamos lavando ropa en un lavadero. Ahí está. Se van a cansar un poco de las manos, pero va a valer la pena. Entonces, vean, no hay necesidad de poner nada de harina más porque no se pega. Y si se pega es casi nada. Es donde ahí está. Y así van a ir volteándola. Entonces dejen termino. Voy a amasarla unos 20 minutos y ahorita les muestro lo que sigue. Bueno, aquí ya llevo 25 minutos amasando. Vean,
Nada de que se me pegó, nada, nada. No le puse ya nada. Entonces vean cómo queda. Queda una masa tan elástica, tan manejable, tan suavecita, que bueno, tienen que hacerla para que se animen y la sientan. Entonces ahora lo que vamos a hacer es hacer una bolita y yo la voy a poner en este traste a que repose 1 hora, mientras se pueden poner a cocinar para que haya un poquito más de calor en su cocina. Y la tapan con un trapo húmedo, y si no, con un plástico nada más. Ya no tiene que darle el frío para que suba muy bien. Déjenla pongo de una vez. Ahí está. Para que vean. Miren, ahí está la tinita, y van a ver, ahorita va a doblar su volumen en 1 hora, y es cuando vamos a cortar los pedazos ya según el tamaño que queramos de los panes, y también para hacer los huesitos. Bueno, vamos a esperar 1 hora.